Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Dagiti gamat ni Buruka. Tampok itang aldaw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama ana paulwan. Alipogpog! Ay, bayaran si Matulog. Ha? Ayan ko. No, iti matweba pag nanardon mi ka Nicolas tinagturugak. Apay ngay asirok mo ti kayo to'y ayan ko. Apay ngay. Kasla. Ha? Kasla na'y galutak. Ha? Ramramot ti kayo ti nairakos iti bagit. Kanuray dagiti saka kan imak. Ha? Ay, nairakedak matan dito'y daga. Kasla, adaan nangirakad kanya kiti daga. Sana ka makaakal dito'y nagidak. Kasla damang yog. Iti nagbisayo tasa nga day tadakila kayo. Saan ka makakal dito? Nairakid ka iti dadakkel aramot ko. Kasla. Adda nagsao. Sino ka? Ayan mo ang nagsao. Agpakita ka. Makikita na. Nakatakdera kiti abay mo. Yung ka. Di nakitin makita. Ayan na nga ta. Ha? Nagdadakay Mata kaniwa ti makita kiti dakay. Apoon ti kayo. Hey, nagmata day takasla. Nuwa nga pinuon ti kayo. Apo bubod! Sa dino ti ayan mo! Apong! Awanan ni Apong bubod. Anyang nga tati napasamak kan ko ana. Nabirtud mo ti payud ni Apong bubod. No adda iti asidag. Malangab ko lakit ding. Apay niya awan. Nagsaep-saepak itayon. Ngum awan masaep ko. Akas iti payud ni Apong bubod. Amangan no agpagad. Masapul ang masarakak adagos. Apong! Apong bubod! Sa dino ti ayan mo! Tinasayaat. Agalibtakak. Agbalinak a prinsipe. Tapno daras ang masarakak ni Apong bubod. Alipogpog! Di ko naparmak na kaon. Saan ba'y? Nabilag! Di pa nakabalin ti dakas nga angin. Ako man kontray di pa nakabalin. Ngadakan ka. Prinsipya Aguilos. Saan tong agbalig iti dakas nga angin nga dakan ka, Buruka? Sa dino tayan ni Apong bubod. Awan basol na kan ka. Iso nga isublim iti kuweba. Paganggangawan kita. Dagiti gamat kao. Bayam nga aguma dagiti gamat kao. Bayam nga aguma dagiti gamat kao. Ang mga balbalay day dudo ganda tao. Dakas ka unay, Buruka. Day ta tinakaparswa at ka di mabalin ba? Rumbang amapaksat ti dakas akas kan ka. Sige, labanan nak no kabalan nak. Oops! Ay,
Agbabawi ka iti kinadakas mo. Agtayek ka. Aging ka iti adda maparnuay nga abot kita batog mo adaga. Babay kayo di bang padulodam agilo. Sana ka mapaay. Kas makitam. Kas lakakalkali ti batog mo adaga. Babaan iti puwersa ti agtaytayak nga hangin. Umunag da ita. Aging ga iti makaanay apagplastaram. Unagan ti makalkali adaga, buro ka. Dandanin ti pan nakaitanam mo asibibiyag. At ita, naipisukan ni buro ka iti naparnoy nga abot. Dagos matan anagaburan. Kasta ti may parbang kadagiti kas kiniburo ka. Maitanam. At dala ang itiaglaw lang tidaan a tao akadwan, Prinsipe Aquilos. Bayan, mandarak dagiti maingal a soldado diti kabakiran, tabiro kanda. Sana na masapol, madaydayaw a prinsesa. Sana rumbang nga panawan da kayo. Da kayo ti kang runan a bantayan dagiti soldado. At adangag talagak ngagyan kay tabay ko, Prinsipe Aquilos. Ha? Sikapay lang tagyan dito asidag ko. Tagsawar dagiti soldados dito'y kabakiran. Ayan man, kulas! Arayaten na ka din ah! Ay, kumadadon, dagiti maragragadaga, bulong dagiti kayaw, amang gabor kanya. Di nakton makita, numagabula, nakiti husto. Ay, lastado akon, anak adata dito'y daga. Kat numagaburanak, iti ado anaga ho, abulong. Ay, talay tayan daktulatan. Dagiti aglasat, dito'y anado, maduma anabiyag. Ay, kasi tiday ta, kada karasaka sa mangag ko, iti makadnawan ko. Ay, kanya nga taakita, tinabiyag day ta agtulong dito'y. Ay, apay nga, ngawan mo't ti makita. Idin to, panagbataan ti panaggaraw, dagiti nagaango abulong. Ay, baklag day ta, guyuyas, nagtulong dito'y. Ay, na po Diyos, ilisin na kadi ay ti pagad. Ang mga nudaitan, tay masahista baklat. Ay, masahista baklat! Si kakadidayta! Masahista baklat! Si kakaday! Ay, siyak daytoy! Daytay pinulpuli-pulam! Ngayon at ay, siyak daytoy! Inuyasan naglatan! Ay, di nagnawatan! Ay, awanan! Kasano pa ya makita anak Nicolas? Ulas! Ayan man, barak! Dakas di marikriknag. Dakas nga ang iti may palpalais. Prinsipe Aquilos. Palubusan nakasakti mang sapol iti apong ko adaan a tao. Pasublim ko madagiti soldados a binaon mo. Madaydayo a prinsesa dagiti engkantada. Oh, Naglusdoyin ti prinsesa. Pudno adakas nga angin ti may palpalais. Da kayo adama. Tulungan dak. Ipantayo ni prinsesa sinuman iti Katrina. Oh my kamin, madaydayaw a prinsipe, dagiti angin. Pagtitinulungan nyo abagkatan. Jak mabalin asagidan ti prinsesa yo. Ngambayan nyo tatulungan kayo. Bantayan nyo. Tas sa pulag ti kabusor anakastrek dito'y teritoryo yo.
Kumusta, Teritnam? Madaydayaw a prinsesa. Nalukayan ti panagangas ko. Dama tupiga. Addan dagiti soldados. Kati prinsipe nga anak ti Diyusan dagiti angin. Nagsubli ka di matan? Saan pa'y prinsesa sinuman? Nadaduma. Kay kayat ko ti kaadda pay lang diti datdatlag a kabakiran. Dagiti kabusor tayo. Anya? Saan mo akayat a maparmag dagiti kabusor? Kayat ko. Nga maitantan ko ma. Hanggang nakabut-buteng. Amangan no agbaligi da amang sakop, dito'y datdatlag akabakiran. Kasanutay ton. Saan dantong agbaligi? Saan ka amawatan, prinsesa sinuman? No adapay dito'y dagiti kabusor. Kayat na matasawan. Saan pa'y apumanaw da Prinsipe Agilos? Kanti kadwa na adaan a tao. Kay kayat ko ti kaadada dito'y dama tupiga. Anya? Sigala ang ti pangibagaak iti daytoy dama tupiga. Di mo kumasasawan kadagiti padam a dama. Amangan no makariing ti inak aray na. Ad-addan anariribok. No makariing ti madaydayaw arena, dito'y datdatlag akabakiran. Amangan, no paisubli na ka iti lansad ti taaw, anak kaipaknyam iti napaot a panawan. Isungarod nga aguli magkalaang dama tupiga. Bay anak pa'y nga agragsak. Nga oray no mangriribok ni Buruka amang idadaulo, iti dakas nga angin. Anay! Anay! Ibusin da kon dagiti koton! Ayan mon, kulas apok! Arayaten na ka din na! Uray ang turong dito ito'y ayamam. Saan na nga makita? Oh, ha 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 ha. Nagaburan ka ni tinapos ko na nagango a bulbulo. Asan da ka di Awan basol ko kada kayo! Anay! Agkarakinitan, dagiti ko to nakimpet. Anay ko! Ay, saan nyo kumamot nga ramraman akinitan? Dita! Ay, pangasyaw! Nasakit dita! Ay, Sika ti pagdasalan ti pungtot mi iti kanta dito iti anak ti Diyosen dagiti hangin. Sika! Kulas! Arayatan na ka din Ay, anay! Apong dudod! Ha? Ay, kulas dahi jayan. Ay, kulas apok! Adak, dito'y kapuskulante kayaw! Nasimbang lata ti turok ti Reyna. Dito'y kangayadan a kuweba apan nakakwarto na. No kasta ana imas ti turog na. Natalgad kami mat amin dito'y datdatlag a kabakiran. Ipasimuda ang ngamin dayta. Ti kinatalina ay ti aglawlaw. Ha, agriingan. O delikado. Dakas ti kay papanan ti panagriing ti Reyna. Dama tupi ka. Adda ka dito'y pagturturo ka. Wan, madaydayaw. Arena sinakuba. Saan kayo apinanawan? Bayat tinairot apan naturugyo. Dakas tinakita. Itinagsasanggala at agtagainap ko. Iso anak kariingak.
Agpangpangtati pan nakakibor to'y pagarian tayo. Kat amangan nulumnad no saan tayo ang masalakniban. Kasano tayo no apasamak ti kasta. Madaydayaw arena sinakuba. Siyak ti mangituray, iti datdatlag akabakiran. Naikanak iti pan nakabalin, manipod iti reyna dagiti danom. Saan alumnad daytoy isla ang nagsaadan, ti datdatlag akabakiran. Nulakit di taawan, ti aglapsing kada tayo, ngagnanar ditoy. Wen ngamaddan nakastrak akabusor, madaydayaw arena. Gagangay lang ang akabusor ni Buruka. Saan nga iso ti pakaigapuan ti ilalanad ti isla. Agyamanak. Basit lang arod ariribok ti insangbay na. Ngam nadagsan ti marikriknak. Mainaig kin ni prinsesa sinuman daytoy. Saanen abalanse ti timpla tirek na ni prinsesa sinuman. Nadagdagsanen ti guyod tinaapgad arik nana ngam tinasamit. Isu akas ina na arena, nasken abalansyak dayta. Kisayak ti kinasamit ti panagayat ko iti bagik, kat ipaay ko kini prinsesa sinuman. Da kayo ti makaamu iti dayta, reyna sinakuba. Total, aglaplapusanan ti kinasamit yung nga agayat. Ipaay ko iti anak ko, ti daduma asamit ko. Nasken anasamsamay tinasamit arik nana, ngam tinapkan. Tapno lipaten nan ti saan nga umno nga arami. Oh, Boston! Pasar de Monte Alibokbog! Patirtiritiran ti pamayong amagin! Naspakmatan ng iti sangag! Ay, agyaman Prinsipe Agilos. Unaklano, ibusag ako na kinitan, dagiti nagkesta ako ton. Gamat ni Buruka dayta na idumduma a pinunti kayo ang nabatuga. Kasta mo ti amok. Sa nabali, napusin. Kas makita man, naspak amin asangan. Ken uray la nagbirri ti pamayor akayo. Gapoy ti panagtiritan di alipugtog. Matay ka din day kakayaw. Kas iti pagsasauyo at tao, narigat amatay ti dakas aruot. Ket gapo ta dakas met dayta akayo. Kunak met ita, anarigat amatay ti dakas akayo. Iso asan abasta-basta matay dayta. Agsaringit to. Iso na naen. Taado apanawan ti aglabas. Sakbay ang makasubli ti sigod at tinatayag na. Ay, kasta gayam. Amon dayta apong. Ala, umay kan. Agsublitan ita ayan ni prinsesa sinuman. Sa bali nga hindi mariknak. Saan na nagtao niti pan nakabalin mo? Ni Buruka. Ha? Dayta nangisit nga asok ti pagilasinan ken kuana. Iso ka din day nangisip nga asok. Gamat na lang dayta. Mapantay ti nakaikalyan na, apong. Amuenta no nakarong at ijayan. Apong, agrengrengat ti daga. Idakas na po. Amangan no mairengat tayo ti daga. Dayta lang apas ti agrengat, apong. Kitaan ta ti mapasamak. Nakarok atan ni Buruka ito unik ti daga. Kita mapong. Nakasakay iti pamayor aramot dayta natayag akayo. Ay, Santa tarikan kita. Sita, prinsipe nagitiyagay. Garansong niyakaw. Sabanin ko, apanawan. Di pa nag-green desota. ay.
Pukawan tinagalas a buroka. Nagbutang. Ngam sana na parnak. At danto sa bali agundaway para kan kuana. Tinapatag. Awan met bilag dagiti gamat na. Itatapim manaway. Ditan tinagibusan ti istorya at tampok itangal daw. Iti pannakigasangga sa Timmortal a hero. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken iti met direksyon, Kirby Riliera. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipong